Mae'n fraint cael arwen yr oedfa yma heddiw gyda chi ac i agor gair Duw. Ni'n gweddio fod John ac Helen yn cael cyfle i orffwys ar ôl wythnosau a misoedd dwys iawn. Ni'n ymddiried hefyd fod Duw wedi eich diogelu chi fel capel yn Llwynhendi. Ni'n gweddio drosto chi a fel brodyr a chwiorydd ni'n ymwybodol o gynhaliaeth a gras Duw. Wel, i ddechrau'r oedfa, gnewch ni wrando ar eiriau cyfarwydd iawn, Salm 103. Fe wnaid bendithiau'r arglwydd, a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fe wnaid bendithiau'r arglwydd, a phaid ag angofio'i holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, a'n iechau fy holl afiechyd. Ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll, ac yn fy ngoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a deioni dros fy holl ddyddiau, i adnywyddu fy ieuenctid fel eryr. Amen. Mae'r darlleniad o Efengil Luc ar 15fed pennod, adnodau fydd yn gyfarwydd iawn a dameg fydd yn gyfarwydd iawn i chi, fi'n siŵr iawn. Yn y cyfeithiad yma, mae'n cael ei ddisgrifio fel dameg y mab colledig, ond mae siŵr o fod yn fwy adnabyddus fel dameg y mab afradlon. Gwneud ni wrando ar air Duw. Luc, pennod 15. Dwi ddim yn edrych ar yr mab hynaf, byddwn ni'n canolbwyntio ar y mab ieuengaf. Felly, Luc, pennod 15, adnodau 11 i 24. Meddai Iesu, yr oedd dyn a chanddo 2 fab, dywedodd yr ieuengaf ohonynt wrth ei dad. Fy nhad, dyro i mi'r gyfran o'r ystad sydd i ddod i mi. A rhannodd yntau ei eiddo rhyngddynt. A chydig ddyddiau yn ddiweddarach, wedi newid y cwbl am arian, ymfudodd y mab ieuengaf i wlad bell. Ac yna gwastraffodd ei eiddo ar fiwn afradlon. Pan oedd wedi gwario'r cyfan, daeth newyn embyd ar y wlad honno, a dechreuodd yntau fod myneisiau. Aeth ac ymlynu wrth un o ddinasion y wlad, ac yn fôn oedd hwnnw ef i'w geiau i ofalu am y moch. Buas e'n falch o wneud pryd o'r plisg yr oedd y moch yn ei bwyta, ond nid oedd neb yn cynnig dim iddo. Yna, daeth at o'i hun, a dweud faint o weision cyflog sydd gan fy nhad, a phob un ohonynt yn cael mwy na digon o fara. A minnau yma yn marw o newyn. Fe godaf, ac fe af at fy nhad, a dweud wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef, ac yn derbyn di. Nid wyf mwyaf yn heiddi fy ngalw'n fab i ti, cymer fi fel un o'th weision cyflog. Yna cododd a mynd at ei dad. A phan oedd eto ymhell i ffwrdd, gwelodd ei dad ef. Tosturiodd wrtho, rhedodd ato, a rhoes ei freichiau am ei wddf a'i gesanu. Ac meddai ei fab wrtho, fy nhad pechais yn erbyn nef ac yn derbyn di, nid oedd mwyaf yn heiddi fy mwalw'n fab i ti. Ond meddai ei dad wrth ei weision, brysiwch, dewch a gwisg allan, yr orau, a'i gosod amdano. Rhowch fodrwy ar ei fus a sandalau am ei draed. Dewch ar llo sydd wedi ei besgu a lladdwch ef. Gadewch yn i'w ledda a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn fy mab wedi marw, a daeth yn fyw eto. Yr oedd ar goll a chafwyd hyd iddo. Yna dechreuasant wledda yn llawen. Gadewch ni droed yr arglwydd mewn gweddi ar ddechrau'r oedfa fel hyn. Ein tanifol, ni'n diolch i ti am y geiriau hynny o Salm 103. Diolch ti dy fod ti yn un sydd yn heiddi cael dy ddoli, nisio dy fendithio di, nisio dy anrhydeddu di, nisio clodfori dy enw, oherwydd ti yw y creawdwr, ti yw yr un sydd yn holl alluog, yn holl bresennol, yw ti'n sanctaeth, sanctaeth, sanctaeth. Does neb fel ti, ti yw y
Duw byw. Ac Arglwydd ni eisiau dy addoli di heddiw. Ac felly ni'n gofyn byddai ti'n helpu ni drwy'r ysbryd glân i hoelio'n llyged arno ti ac i dy anrhydeddu di yn ein calonnau gyda'n gwefusau a'n gweithredoedd. Diolch ti hefyd fod ti yn dad i ni. Ti yw y creawdwr, ond oherwydd dy ras a thrwywaed yr Arglwydd Iesu, ni'n gallu dod yn blant i ti. Diolch ti am yr cariad ti'n dangos tuag ato ni. Diolch ti fod ti yn cydymdeimlo ni, yn llawn gras a thrigaredd, yn tostyrio ato ni. Ti'n ein deall ni, ti'n gwybod ein bod ni'n wan, ti'n gwybod ein bod ni fel llwch, fel glaswellt, ond Arglwydd rwy ti yn holl alluog. Di ti ddim yn newid, mae dy gariad di o dragwyddoldeb a hyd dragwyddoldeb. Ac felly Arglwydd wrth ni gofio dy fawredd ac wrth ni gofio dy ras di, helpa ni i dyddoli di o'n calonnau. Diogela ni rhag mynd trwy emotions, diogela ni rhag just traddodiadau gwag. O Arglwydd, helpa ni i dyddoli di mewn ysbryd a gwirionedd oherwydd ti'n heiddi pob peth. Maddau ni ein pechodau, maddau ein camweddau ni. Arglwydd ni fod yn edrych heddiw ar dameg y mab afradlon y ffordd nath y mab anwybyddu ei dad. Pechu yn erbyn ei dad, a pechu'n derbyn di. Ac Arglwydd yn gallu uniaethu mor aml o dad, o'n ni ti faddau ni, am y ffordd ni'n pechu yn erbyn eraill, yn syrthio nôl y dogoniant di ac yn troi'n cefnau o ti mor aml. Arglwydd hyd yn oed fel dy bobl, ni'n syrthio'n fyr. Ni angen dy gymorth di, ni angen dy drigarydd di, ddydd ar ôl dydd. Felly ni'n gofyn am wneud i lenwi ni ar ysbryd glân, fe bod ni'n gallu gwneud pob peth yn dynerth di i danrydeddu. Neisio dy garu di'n fwy, neisio i fyddhau. Felly agor ein llygad ni bob dydd i weld rhyfeddodau newydd yn gair di, fel bod ein calonnau a'n hemosiynau yn cael ein rheoli gan gariad ato ti. Arglwydd ni yn gofyn am y rhai sydd yn gwrando heddi, le bynnag ydyn nhw, byddwn nhw gyd yn troi dy mewn edifeirwch a ffydd, ac yn profi bywyd cyflawn a bywyd a llawn, yn profi bywyd trogwyddol wrth ni droi ato ti. Mae'r byd yn ymddangos mor ddyniadol ar y degau am ein calonnau ni mor dwyllodrus. Ac felly'n gofyn byddai ti yn cadw yn llygad ni ar yr Arglwydd Iesu. Byddwn ni yn myfyrio yn dy air di, byddwn ni yn sylweddoli mor dda wyt ti, mor dda yw dy ffyrdd di, mor dda yw dy wyllus di. Ac yn sylweddoli mae bywyd tragwyddol yw dy'r nabod di a dy fab di Iesu Grist. Helpa ni felly i gerdded gyda ti bob dydd. Rhai sydd yn ofidus awn ni di roi heddwch iddyn nhw. Rhai sydd yn amsicr am y dyfodol awn ni di roi arweiniad clir. Rai falle sydd yn gweld y dyfodol i fod yn dywyll. Helpa nhw i gofio mor dywyll yw pethau ni, fod pob peth yn ole gyda ti. Dywod ti yn trefnu pob peth ac yn cydweithio pob peth deioni rhai sydd yn caru dy garu di. Ni'n gweddio am y rhai falle sydd wedi colli anwyliad a wneud i dostyrio atyn nhw hefyd. Bydden nhw'n profi dy obaith di a gobaith tragwyddol. Ni yn cyflwyno ein cymunedau ti Arglwydd. Mae yna bobl sydd wedi gwrando ar wasanaethau ar y we. Mae yna bobl sydd wedi troi mewn i YouTube a Facebook a gwrando ar dair di. Arglwydd i'n gofyn bydd na ffrwyth. Bydd na brawf o fod pobl wedi troi dy ti mewn edifeirwch a ffydd. Ac yn ei hofn falle, yn ei galar, wedi darganfod bywyd tragwyddol am y ddeiant drwy'r Arglwydd Iesu. Diolch ti bod ti'n addo perthynas a thi, a gyda ti yn ein calonnau, ti yn ein bywydau, y ni'n gallu profi dy heddwch a dy gynhaliaeth. Ni yn diolch i ti am dystiolaeth yn Llwynhendyn, ni'n gweddio, byddai ti'n bendithio Capel Tabernacl, ni'n diolch ti am John a'r arweinwyr, a'r holl aelodau, phawb sydd â chysylltiad â'r capel hwnnw. Ni'n gofyn byddai ti'n bendithio eu tystiolaeth nhw, bydden nhw yn parhau i fod yn halen ac yn oleini gan eu hardal nhw, a thrwy eu tystiolaeth bydde mwy o bobl yn dod i glywed
am Iesu Grist. Yr o arweiniad iddyn nhw, wrth nhw feddwl am y camau dros yr wythnosau a misoedd nesaf. Ni'n gofyn fydd yna undeb, bydd yna arweiniad, bydden nhw dal yn gallu bod yn dystiolaeth ac yn halen o leini yn y gymdeithas, beth bynnag fydd yr amgylchiadau dros y misoedd nesaf. Ac roedd ni yn deheu i weld mwy o bobl yn daddoli di, ni'n deheu am ddiwygiad, ac felly ni'n gofyn awn ni di anfon yr ysbryd glân. Gall John bregethu, gallwn ni dystiolaethu a'n ffrindiau, a'n cymdogion, ond os nad yw'r ysbryd glân yn dod ac yn darostwng ac yn arwen pobl at y gwirionedd yn yr Arglwydd Iesu, ofer fydd y cyfan. Ac felly ni'n gofyn awn ni di adeiladu'r gwaith. Gofyn bydd eglwys Grist yn tyfu ac yn datblygu yn ardal Llanelli. Bendithiau ein gwlad ni yn cyflwyno yr awdurdodau, ni'n gwyddio bydd ti'n rhoi doethineb iddyn nhw, ond yn fwy na dim arglwydd yn gofyn fydd yna ofn yr arglwydd, yn halon yr rhai sydd yn arwen ac yn llywodraethu, a bydd yr ysbryd glân yn dod ac yn adnewyddu cenedl gyfan. Ni'n gwyddio am iechyd corfforol, ond hyd yn oed yn fwy na hynny, ni'n gwyddio am iechyd ysbrydol ein gwlad. Ac felly ni'n gofyn bydde ti yn adeiladu dy eglwys ym mhob rhan o'r wlad. A thi hwnt hefyd arglwydd ni'n cyflwyno pawb sy'n pregethu i ti heddiw, pobl sydd eisiau datgan efengel Iesu Grist, gofyn bydde ti'n llenwyr yr ysbryd glân a'i fydd ar waith yng nghalonnau unigolion ac gogoniant i ti. Bendithion ni felly arglwydd yn ein gwahanol lefydd ac ardaloedd. Ni'n gofyn bydde ti ar waith yn ein calonnau a bydde ni'n profi dy ras y dy gariad di. Helpa ni i wneud pob peth dogoniant i ti, a goniant i ti yn unig ni'n gofyn, yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd Iesu Grist. Amen. Wn i pa fath o effaith mae y sefyllfa yma wedi gael arnoch chi. Falle cyn y crisis, doeddech chi ddim yn mynd i'r capel neu'r eglwys yn aml iawn. Falle bod chi heb fod ers wythnosau, misoedd, blynyddoedd hyd yn oed. Ac efallai fod yr crisis yma wedi gwneud i chi sylweddoli mor fregus yw bywyd, mor wan ac ansefydlog yw y pethau ni'n ymddiried ynddyn nhw. Falle bod chi wedi ymddiried yn eich iechyd neu'ch cyfoeth, a bod chi wedi gweld, wel, mae'r pethau yma mor sigledig. A Duw yw yr unig un sydd yn graig, fe yw yr unig un sydd yn gwbl sefydlog. Falle cyn yr cyfnod yma, o'ch chi'n mynd i'r capel yn ddigon aml, ond mynd mas o draddodiad o'ch chi'n i ryw batrwm. Oedd eich plant, neu eich gŵr, neu'ch gwraig, neu'ch rieni yn disgwyl bod chi'n mynd. A dyna pham o'ch chi'n mynd. Doedd eich calon chi ddim ynddo fe. A falle bod chi wedi dod i sylweddoli trwy hyn i gyd bod Duw yn heiddi gymaint mwy na hynny wrtho ni. Duw sydd wedi'n creu ni. Fe yw rhoddwr pob peth da. Mae'n heiddi mwy na cael ei wisgu mas o'n bywydau ni. Mae'n heiddi mwy na bod ar yr ymylon. A falle bod chi wedi dod i sylweddoli, rwy angen troi nôl at Dduw. Mae'r hanes yma, dameg y mab afradlon, dameg y mab colledig yn gyfarwydd iawn i ni fi'n siŵr. A'r adnod allweddol yn yr holl dameg yw adnod 17, daeth ato'i hun. Yn Saesneg mae'n dweud he came to his senses. Mae'n cyrraedd y gwylod, mae'n cyrraedd rock bottom, ac wrth gyrraedd y gwylod mae'n dod at i'w hunan. Yn sylweddoli ffordd mae wedi bod yn byw a'r hyn mae wedi gwneud. A falle bod chi wedi cyrraedd y pwynt mae'ch hunan. Bod chi wedi sylweddoli bod chi heb fyw fel byddech chi eisiau byw, a sicr fel bydde Duw yn ddymuno i chi i fyw. A bod chi nawr yn meddwl, wel, beth sy'n digwydd nesaf? Beth yw y cam nesaf? Mae'n un peth gwrando ar Oedfa, ar YouTube, ond beth am fynd nôl i'r capel? A fydd y bobl yn fy nerbyn i nôl? A fydd pobl tabernacl yn groesawgar? A fwy na hynny, beth am Dduw? Beth fydd Duw yn dweud? A fydd Duw yn fodlon derbyn fi nôl?
Wel, dyna sy'n hyfryd am y ddameg yma. Ni'n cael ein atgoffa o gymeriad Duw. A natur y newyddion da, natur yr Efengil. Mae'r mab yn y ddameg yn dod at i'w hunan. Chi'n cofio'r hanes wrth gwrs, mae'n wedi derbyn pob peth wrth ei dad. Mae'n derbyn etifeddiaeth, mae'n mynd i wlad bell. Ac yno mae'n gwastraffu'r cyfan ac yn mynd yn newynog ac yn dlawd, a does dim byd gyda fe. Mae'n cyrraedd y gwylod ac mae'n dweud fe a fi nôl at fy nhad. Ar ôl dod nôl at ei hunan, mae'n sylweddoli sawl peth. A dyna fi eisiau ystyried heddi, y gwersi mae'r mab yn ei dysgu. A gyda gyd, natur gwir edifeirwch. Beth yw edifeirwch? Nawr, mae edifeirwch yn derm technegol, ond mae'r ystyr yn ddigon syml mewn gwirionedd. Edifeirwch yw troi o hen ffordd o fyw a troi at ffordd newydd o fyw. Troi o fywyd heb dduw a byw yn erbyn y wyllys Duw a troi at dduw. Ac yn nghanol un i gyd, mae yna sens o ddifaru, mae yna alar oherwydd pechod, mae yna dristwch oherwydd y pethau ni wedi gwneud, ac felly ni eisiau cyffesu ein pechod. Ac felly dyna i wedfarhau, troi o ddiwrth hen ffordd o fyw, troi at dduw a cyffesu ein pechod. Yng nghanol gwir edifeirwch, mae yna gwbl o bethau ni'n dod i sylweddoli. A chi'n gweld yn ymateb yma, adnod 18, fe a fy nôl at fy nhad, a dywedaf wrtho, fy nhad, pechais yn erbyn y nef ac yn dy erbyn di. Mae gwir edifeirwch yn sylweddoli doi beth. Cynta gyd, bod ni wedi pechu yn erbyn pobl. Nawr, mae'n rhwydd cyfiawnhau yr hyn ni wedi wneud, dwi e? Ti ddim yn gwybod pa fath o berson yw y person yna. Tas ti jyst yn sylweddoli ar hyn mae wedi wneud yn ferbyn ni. Tas ti jyst yn deall pa fath o berson yw hi, bydde ti ddim yn beio fi wedyn am ymddwyn fel wy fi. A mae'n rhwydd i feio pobl eraill ac i feddwl bod ni yn ocei. Ond mae'r mab yn dod i sylweddoli na fe wedi pechu yn erbyn fy nhad. Ac reit wrth raidd ac ynghalon gwir edifeirwch, mae yna sens bod ni wedi pechu yn erbyn pobl. Falle bod chi wedi gwneud rhywbeth dramatic, dwi ddim yn gwybod eich hanes chi. Falle bod chi wedi gwneud rhywbeth mae'r gymuned o'ch cwmpas chi'n ystyried i fod yn bechadurus. Falle bod chi wedi dinistro chi'n nhw da chi. Falle bod chi wedi creu bob math o broblem yn eich perthnasau chi, yn eich gwaith. Falle bod chi wedi cyrraedd a taro rock bottom, oherwydd rhywbeth chi wedi gwneud yn gyhoeddus. Ond falle bod e'n fwy cynnil, yn fwy subtle na hynny. Chi ddim wedi gwneud rhywbeth yn gyhoeddus. Falle bod enw da gyda chi, falle bod chi'n mynd i'r cwrdd, bod chi'n gael eich ystyried yn berson crefyddol. Falle bod pobl yn meddwl yn uchel amdano chi. Ond chi'n sylweddoli yn eich calon chi ac yn eich meddwl bod chi heb garu pobl fel y dylech chi. Chi'n sylweddoli bod chi falle wedi teimlo atgasedd o phobl, bod chi ddim wedi maddau, bod chi'n chwerw, falle bod yna genfigen, falle bod yna chwant, falle bod chi'n ystyried pobl eraill yn y ffordd anghywir. Falle bod chi wedi dweud pethau yn y ffordd anghywir a wedi bychanu pobl. Falle bod chi'n hapus i weld pobl yn dioddau, bod chi ddim eisiau helpu a gwasanaethu. Felly chi'n gweld, wel, yn gyhoeddus dwi ddim wedi gwneud unrhyw beth o'i le, ond gyda fy ngeiriau ac yn fy nghalon, rwy wedi syrthio yn fyr o safon Duw. A chi'n sylweddoli, dwi ddim yn caru pobl fel y dylwn ni. Fi wedi pechu yn erbyn pobl eraill. Felly bod chi'n sylweddoli hyn. Ac yn hyn wedyn, chi'n sylweddoli bod chi wedi pechu yn erbyn Duw. Duw sydd wedi creu y bobl o'n cwmpas ni. Ac felly pan i ni'n teimlo atgasedd at bobl eraill, ni'n teimlo atgasedd at y bobl
sydd wedi cael ei creu ar lun a deilw Duw. Mae Duw yn dangos gras cyffredinol at bawb. Ac felly pan i ni yn teimlo cenfigen neu at gasedd, neu teimlo hynny at bobl mae Duw yn ei caru nhw gyda gras cyffredinol. Pan i ni'n genfigenus, ni'n teimlo cenfigen at bobl, mae Duw wedi bod yn garedig tuag atyn nhw. Pa hawl sydd gyda ni i'w wneud hyn? A mae Duw wedi creu gorchmynion sydd yn adlewyrchu ei gymeriad A mae hyn yn reoli'r ffordd ni'n trin yn gilydd a'n hagweddau at ein gilydd. Ac felly pan i ni yn pechu'n erbyn pobl, i ni'n pechu'n erbyn Duw ei hunan. Un o'r pethau sydd yn gwahaniaethu diferwch beibledd a Cristnogol o falle rhyw ymwybyddiaeth o ddifaru, neu tristwch oherwydd y ffordd ni wedi byw, yw y sens bod ni hefyd wedi pechu'n erbyn Duw. Fod ein pechod ni nid jyst yn erbyn pobl, ond mae'n pechod ni hefyd yn erbyn Duw holl bresennol a sydd yn gweld pob peth. Chi'n sylweddoli fod Duw wedi gweld eich gweithredoedd, wedi clywed eich geiriau, yn gweld eich calon chi. A chi'n sylweddoli hyn, ac felly mae yna ofn yr arglwydd. A chi'n dechrau meddwl am ddydd yr arglwydd a sylweddoli rhyw ddydd fyddai'n gorfod sefyll o flaen y Duw yma a bod yn y tebl am y ffordd wedi byw. Hefyd mae'r dameg yn ddarlun o'r ffordd i ni'n trin Duw. Pan chi'n meddwl am yr hyn nath y mab, ymhell cyn bod yn gwastraffu'r arian, y peth cyntaf nath y mab oedd troi gefn yn erbyn y tad. Cas chi wedi gofyn i'r tad, beth yw'r peth mae upsetting am y profiad yma? Byddai'r tad wedi dweud, wel, oedd y gwastraffu'r arian yn ofnadw, ond y peth mwyaf torcalonus yw fod y mab wedi troi ei gefn arna i. I bob pwrpas, yr hyn ddywedodd y mab oedd, wel, dwi ddim eisiau perthynas ar tad ragor. Rwy eisiau'r arian, rwy eisiau'r cyfoeth, fi eisiau'r trappings i gyd o fod yn fab i'r dyn yma. Ond dwi ddim eisiau nabod dwi ddim eisiau fod yn rhan o mywyd i. Dychmygwch pa mor upsetting fydde hynny wedi bod i'r tad. Ond eto, dyna'r ffordd i ni'n trin Duw mor aml. Ni eisiau y cyfoeth, ni eisiau yr iechyd, ni eisiau y doniau a'r diddordebau a'r greadigaeth yn cwmpas ni. Ni eisiau holl bendithion tymhorol Duw, ond dyn ni ddim eisiau perthynas â Duw. Dyn ni ddim eisiau Duw yn ein bywyd ni. Ni'n dweud wrth Dduw, wel, rwy eisiau'r greadigaeth, ond dwi ddim eisiau adnabod y creawdwr. Rwy eisiau addoli y rhoddion, ond dwi ddim eisiau rhoddi ac addoli y rhoddwr. Ac felly mae'r ffordd mae'r mab yn trin y tad yn ddarlun o'r perthynas ni. Ac felly ni hefyd wedi pechu'n erbyn Duw. Wrth ddweud wrth Dduw, dwi ddim eisiau ti yn fy mywyd i. Ni'n pechu'n erbyn Duw. Wrth fyw ein bywydau ni gyda Duw ar yr ymylon. Wrth fyw ein bywydau ni gyda Duw wedi cael ei wasgu mas. Ni'n pechu'n erbyn ein creawdwr a'r Duw mawr. Oeddech chi wedi dod i weld hyn yn eich profiad. Falle trwy'r holl sefyllfa yma, bych chi wedi dod â'ch hunan a wedi dod at eich senses a sylweddoli, dwi ddim wedi caru eraill fel y dylwn ni. Dwi ddim wedi dangos parch at y bobl mae Duw wedi ei creu. Dwi ddim wedi addoli y Duw mawr holl a lluog, yr un sydd wedi fy nghreu. Dwi ddim wedi ei garu fe gyda fy holl enaid a fy holl feddwl a fy holl galon am nerth. Felly wedyn mae yna yw deimlad o ofn a gostyngeithrwydd. Mae'r mab hefyd, rwy'n siŵr yn dod i sylweddoli, mor ddinistriol yw pechod. Oedd pob peth gyda'r mab. Chi'n meddwl am y sefyllfa, oedd gyda fe deulu hapus, oedd e'n byw ar y fferm, oedd cyfoeth gyda fe, oedd e wedi derbyn addysg siŵr o fod a hyfforddiant,
oedd y dyfodol yn ddisglair, bydde fe wedi cario ymlaen i fyw ar y fferm gyda'r cyfoeth a bywyd digon cyffyrddus. Mae'n troi ei gefn ar hynny gyd, mae'n mynd i wlad bell, a mae'n gwastraffu y cyfan. A mae'r cyfan mor ddinistriol. Mae'n cyrraedd ac yn gorfod gweithio ar y ceie. Mae'n gorfod gweithio gyda moch, a fydde hyn wedi wneud yn aflan yn ôl cyfraith Iddewig. Mae'r newyn yn taro, a mae mor glawd, a angen bwyd gymaint, mae'n deheu i gael bwyta bwyd y moch. O fod ar y fferm gyda'i deulu a derbyn cariad a chyfoeth a bywyd cyffyrddus, mae'n cyrraedd sefyllfa le does dim byd gyda fe. Mae ar ben ei hunan gyda'r moch. Rwy'n hoffi mynd ar roller coasters. Pwy o oer pryd fyddwn ni'n gallu mynd ar roller coaster nesa? Dwi ddim yn siŵr faint o social distancing sy'n bosib pan ych chi yn awkward. Mae roller coasters yn gyffroes, tra bod chi ar y trac. Chi'n gallu mynd lawr a troelli a chi'n gallu mynd mor gyflym a sy'n bosib. Mae'n hwyl, mae'n gyffroes, mae'n thrilling. Ond yr eiliad mae'r cart yn mynd bant o'r tracs. Mae pob peth yn dinistrio yn gyflym iawn. Falle byddai'n gyffroes am ryw eiliad neu ddwy, ond yn sydyn iawn mae pob peth yn chwalu. A chi'n gweld mor beryglus yw y sefyllfa chi ynddo fe. Mae pechod weithiau yn ddyniadol. Mae yna adegau pan mae pechod yn ymddangos fel y peth synhwyrol i wneud. Wel, yn y sefyllfa yma, dyma'r peth cywir i wneud. Mae dial ac atgasedd yn gallu teimlo fel y peth cyfiawn a chywir yn aml iawn, a dyna beth falle bydd'ch ffrindiau chi'n dweud wrthoch chi'n wneud. Mae'n gallu bod y peth resymol i wneud. Mae pechod yn gallu fod yn ddeniadol iawn, mae'n gallu denu chi, a bod chi'n meddwl, dyma'r union beth sydd angen arno fi. A fi'n mynd trwy gyfnod anodd, a bydd hwn yn rhoi ryw lawenydd, yn rhoi hapusrwydd. Dyma fi sy'n teimlo'n iawn. Dyma sydd yn teimlo'n naturiol ac yn gywir. Bydde'r mab ar y dechrau, mi'n siŵr wedi meddwl, mae dy fi ryddid nawr. Rwy'n gallu mynd le bynnag rwy eisiau mynd. Rwy'n gallu dweud beth bynnag rwy eisiau dweud. Rwy'n gallu meddwl beth bynnag rwy eisiau meddwl, a bod yng nghwmni pwy bynnag rwy eisiau bod yn eu cwmni nhw. A bydde wedi meddwl, mae hyn yn thrilling, a mae hyn yn gyffroes. A fi'n siŵr am rai wythnosau bydde wedi teimlo mai dyma'n union beth oedd angen arno fe. Y ryddid i fynd ac i wneud beth bynnag oedd eisiau. Ond mae'n dod i weld yn fuan iawn, mor ddinistrol yw bywyd heb Dduw. A pan i chi'n mynd yn erbyn y wyllus Duw, a pan i chi'n dechrau byw mewn ffyrdd sydd yn erbyn ffyrdd Duw, yn sydyn iawn mae pob peth yn dechrau troi ac yn mynd yn ddinistyr. Mae yna vicious cycle yn gyda. A dyna chi'n gweld fan hyn, y vicious cycle yma. A falle bod chi wedi cael eich signo mewn i'w na'ch hunan. Falle bod yna chwerder yn eich calon nawr, a chi methu siglo fe. Falle bod yna chwant a chi methu dianc ohono fe. Falle bod chi wedi cael eich hunan mewn i ryw fath o web, a does dim ffordd mas nawr. Chi wedi cael eich clwmu mewn yn llwyr. Oedd y cyfan i weld mor synwyrol, oedd y cyfan i weld mor ddeniadol, a nawr mae pethau wedi dechrau mynd ar chwal, a dwi ddim yn siŵr iawn beth yw y ffordd mas. Felly mae'r mab yn dod i weld a sylweddoli y pethau yma. Mae'n sylweddoli fe wedi pechu'n erbyn pobl, erbyn ei dad. Mae'n dod i weld i fod wedi pechu'n erbyn Duw ei hunan. Ac wrth gwrs mae'n cael sens o beth yw pechod, a mor ddinistriol yw pechod. Wel, wni os ych chi wedi cyrraedd hynny yn eich sefyllfa chi. Tybed os ych chi wedi dod i weld gwir natur pechod. A bod chi wedi pechu'n erbyn pobl yn erbyn Duw. Bod chi wedi gadael eich hunan i gael eich signo mewn i ryw sefyllfa ddigon anodd. A chi ddim yn siŵr yn iawn nawr, beth yw y ffordd nesaf, beth yw y cam nesaf. Chi eisiau mynd nôl i fywyd eglwys, chi eisiau troi nôl at Dduw, ond chi ddim yn siŵr iawn a fydd Duw a'i bobl yn eich derbyn chi.
Wel, dyma le mae gweddill y ddameg mor hyfryd, dwi e. Wrth ni ddeall gwir natur, cariad a gras Duw. Rwy'n cofio rannu'r hanes yma ar ddameg gyda grŵp o blant. A mae'n amlwg bod nhw heb fod i ysgol Sul ac o'n nhw heb glywed y ddameg o'r blaen. A mynd trwy'r ddameg gyda nhw ac yn gweld yr cyffron i gwynebau nhw. Cofio dweud fod y mab yn dod at i'w hunan a mae'n penderfynu mynd nôl at ei dad a cynnig bod yn was cyflog ar y ffarm. A'r plant yn y grŵp yn edrych beth fydd yn digwydd nesaf. Beth fydd y tad yn dweud. Ni mor gyfarwydd ar ddameg. Ni'n cofio clywed stori Patricia St John yn seiliedig ar ddameg. Mae hi'n adrodd am fachgen yn mynd trwy'r un math o brofiad ac yn dod i'w hunan. A dyma mae'r stori'n dweud. What right had the young man to walk in like this to his family home? Could his parents ever reconcile the haggard man he had become with the boy they had loved, but who had now so bitterly disappointed them? He bought some food and spent most of that day sitting under a tree, writing them a letter. It took him hours to write. And it ended with these words. I know it is unreasonable of me to suppose that you want to see me. So it's up to you. Na ddim dweud gweddill yr hanes, fe rhaid chi fynd ar Google i weld beth sy'n digwydd yng ngweddill yr hanes. Ond mae yna gyffron yn gysau. Beth fydd yn digwydd i'r mab yn ddameg? Beth fydd yn digwydd i'r bachgen yn y stori yna? Beth yw y cam nesaf? Wel, ni'n gyfarwydd ar hanes. Mae'r mab yn dweud, fe a fi adref at fy nhad, fe na i ddweud wrtho fy nhad pechais yn erbyn nef ac yn dy erbyn di. Nid oedd mwyaf yn heiddi fy ngalw'n fab i ti, cymer fi fel un o'th weision cyflog. Nawr, oedd y mab yn disgwyl un o ddau beth i ddigwydd. Fe'n siŵr bod wedi disgwyl gyda gyd, falle, i'r tad ei wrthod e'n llwyr. Dwi ddim eisiau unrhyw beth i'w wneud gyda ti'r agor, just cer o yma. Ti wedi gwastraffu'r arian, ti wedi troi dy gefn di arna i, ti wedi dweud bod ti ddim eisiau fi yn dyfywyd i'r agor, cer nôl i'r wlad bell. Dwi ddim eisiau ti ar y ffarm ragor. Ond mae'r mab felly ddim yn disgwyl hynny, ond beth mae'n disgwyl yw i'r tad i ddweud, wel, gallu di ddod nôl i fyw ar y fferm, ond nid fel y mab. Gallu di fod fel un o'r gweision. Cer i fyw fyna yn yr adeiladu eraill. Paid byw ar y tŷ ffarm. Cer i fyw gyda'r gweision yn eu adeiladau nhw. Gallu di fwyta gyda nhw. Gallu di ennill dy gyflog. A falle ar ôl rhai misoedd neu flynyddoedd, os ydyn profi dinan i fod yn ffit i fod yn fab eto, wel, gei di dy dderbyn nôl. A dyna oedd y mab yn disgwyl. Fe a fi nôl at fy nhad, na'i gyffesu fy mhai, na'i ofyn am fyddeiant, a na'i gynnig i fod yn rhyw fath o was. Ond dyw y mab ddim wedi sylweddoli mor raslon a mor garedig a chariadus yw ei dad. Mae'n mynd nôl at ei dad. A mae'r tad yn edrych ac yn gweld y mab yn dod ato fe. Tystyriodd at ei fab, ywredodd ato, a roes ei freichiau am ei wrth a'i gusanu. A mae'r mab yn dechrau ar ei speech ac meddai y mab wrtho, fy nhad pechais yn erbyn y nef ac yn derbyn di, nid oedd mwyaf yn heiddi fy ngalw'n fab i ti. Ond meddai ei dad wrth ei weision, brysiwch, dewch a gwisg allan, yr orau a'i gosod amdano, rhowch fodrwy ar ei fus a sandalau am ei draed. Dewch ar llos i wedi ei besgu a lladdwch ef, gydewch niw ledda a llawenhau, oherwydd yr oedd hwn fy mab wedi marw, a daeth yn fyw eto. Oedd y mab yn disgwyl mynd nôl a bod yn was cyflogedig. A mae'r tad yn dweud, na, ti'n fab. O'n i'n meddwl bod ti wedi marw.
Oedd dim WhatsApp gyda fi, oedd dim Instagram, oedd dim Twitter, oedd dim ffordd i gadw mewn cysylltiad. O'n i'n cymryd bod ti wedi mynd a byddwn ni byth yn dy weld i eto. Ond ti'n ôl, ti'n fyw, ti'n ôl ar y fferm, ti'n ddiogel, ti yw fy mab. Paid siarad nonsens am fod yn was, dere nôl i'r tŷ fferm. Dyma'r gwisg orau, dyma'r fodrwy. Newn ni o'r llo, newn ni gael parti, newn ni lawenhau, ti nôl gyda ni yn ddiogel. Ac felly mae'r tad yn llawenhau ac yn croesawu y mab adre yn ddiogel ac yn rhoi ei freichiau i gwmpas. Ni'n gweld gras y tad, a mae hyn wrth gwrs yn ddarlun o ras Duw tuag ato ni. Does dim cosb yn yr hanes yma, doedd natur rhywnath yma, felly ddim yn mynnu cosb. Ond pan chi'n meddwl am ein perthynas ni a Duw a'n pechod ni, wel mae yn heiddi cosb. Mae Duw yn sanctaidd, mae Duw yn gwbl bir. Dwi ddim yn gallu edrych ar dywyllwch, dwi ddim yn gallu edrych ar bechod o gwbl. Mae'n ddiw pur a glân a sanctaidd, ac felly mae rhaid bod na gosb. A dyma'r newyddion da, yw fod y tad wedi anfon ei unig anedig fab i farw drostoch chi a fi ar y groes. Mae'n holl bechodau ni wedi ei clirio, mae'n bai ni wedi ei clirio, mae'n cosb ni wedi ei symud. Does dim llyd, does dim dicter rhagor. Mae Iesu wedi cymryd ein pechod ni a'n bai ni ar ei hunan. Ac felly os ni'n cyffesu ein pechod, os ni'n dod trwy ffydd at Dduw, me wedyn yn ein cyfleidio ni ac yn ein derbyn ni nôl. Os ych chi'n sylweddoli heddi bod chi wedi syrthio'n fyr o ogoniad a safon Duw, os chi'n sylweddoli bod chi wedi pechu'n erbyn pobl, bod chi wedi pechu'n erbyn Duw, bod chi wedi cael eich signo mewn i'r fagl yma, i'r trap yma, o fyw am eich hunan a anwybyddu ewyllus Duw, a chi'n sylweddoli bod chi wedi gwneud y peth yma, a chi eisiau dod nôl at Dduw heddi. Dewch yn hyderus, dewch yn llawen, mae Duw yn llawn gras ac yn llawn cariad a thrigaredd. Mae yna ddarn hyfryd yn Hosea 14. Yn Hosea 4, mae Duw yn dweud fod pobl Israel ddim yn ei gydnabod does dim ffyddlondeb, does dim cariad at Dduw. Ond yn pennod 14 o Hosea, mae Duw yn dweud, dewch, dychwelwch at y fi, eich arglwydd a'ch Duw. A mae'n gwahodd nhw yn ôl. A dyma'r neges i chi heddi. Os chi'n sylweddoli bod chi wedi syrthio yn fyr, os chi eisiau dod nôl at yr arglwydd, dewch yn hyderus. Mae Duw yn llawn gras a chariad tuag atwo fel chi a fi. Mae Iesu wedi marw ar y groes fel bod ni'n gallu dod nôl yn gwbl hyderus a derbyn Duw fel ein tad nefol. Ac os yw Duw yn dad yn ni, gallwn ni wybod fydd e'n diogelu ni, fydd e gyda ni drwy ein bywydau ni, fyddwn ni'n cael ei weld ryw ddydd yn y nefoedd. Dyma chi ras a chariad Duw. Does dim angen i chi wneud unrhyw beth i heiddi cariad Duw, oherwydd gallwch chi fyth heiddi cariad Duw. Gallwch chi fyth gwneud lan am eich pechod chi. Gallwch chi ddim gwneud digon. Mae syniad o fod yn was mwyn ennill ffafr Duw. Wel, mae'n wag oherwydd gallwn ni fyth gwneud digon i ennill cariad a ffafr Duw. A cyfan gallwn ni wneud yw cyffesu yn bai a gofyn i Dduw i fod yn rastlon ac yn garedig. A dyna yw natur ein Duw. Dewch at Dduw felly heddiw. Roedd y mab am gyfnod fi'n siŵr yn meddwl beth sydd angen arna i yw rhyddid i fyw fel bynnag rwy eisiau, heb reolau, heb unrhyw fath o ffiniau. Ond mi'n sylweddoli yn fuan iawn bod bywyd felly yn gwbl ddinistriol. A falle bod chi wedi ceisio byw heb Dduw ac heb ffiniau. Ond dwedodd Iesu mae bywyd yn ei lawnder yw bywyd gyda fe. A bywyd trogwyddol yw adnabod Duw y Tad a'i fab yr Arglwydd Iesu
Os chi eisiau gwir lawenydd a gwir bwrpas, os chi eisiau byw bywyd yn ei lawnder, os chi eisiau byw bywyd llawn heddiw, yfori a hyd dragwyddoldeb, yna gofynnwch i Dduw i ddod mewn i ganol eich bywyd. Bydd na ddeiant, bydd na ras a thrigaredd trwy yr Arglwydd Iesu. Ble ydych chi ar hyn o bryd? A yw y sefyllfa yma wedi gwneud eich chi i ddod at eich hunan? Oeddech chi wedi dod at eich senses? Wel, os ydych chi, trowch at Dduw, a bych chi'n darganfod bywyd a llywenydd a hapusrwydd heb ei ail. Dewch, dewch yn hyderus, dewch yn llawen, a gallwch chi brofi breichiau Duw yn eich derbyn adref, cysur i chi a gogoniant iddo fe. Amen. Wel, grewch ni weddio i orffen y gwasanaeth. Gras ein Arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân fydda gyda nawr, hyd yn oes oesoedd. Amen.